Pulan chini kokno thumai no pulan hambaya faro sintini oro press meet claimant hingkai lai thangnai 28 March 2025 chini je kumari modu tirupusri terno tui kichusa manokono bekti bin khutui jeng khanaga te nukha chini kumari modu tero je omohai hamia kok ongkurmani te সাথে aro mention khlaijak tongo je o melani uddesho jandimunda muthungui kichu songkok borok rang ojon khlainani ni je jeng social media nungmani abono toino jeng lukurokni bwskango srai saimani nani bagai jentine press meet ma khaika jeng saimano chinok kumari modu tirupusri ter taklai bisibai 77 বছর রমই খ্লাইজাক দङ हिंगा हिंके अब जों बेलेखन वानसुक थाय ओ 77 বছর খ্লাই थानिबो ओ मेलानि जे उद्देश्य अब कि शुधु जान्दिमु ना मुथंगै रां अजन खान्यादा नाकि चिनि कुमारी मदु तिरुपस्रि मुखु खरथाम बरनो मुइतो ख्लाई मुखुमु ख्लाई जों बरनो बरम बिमानि दा अब जों वानसुक थाय चिनि लुकरक अब साइमान थाय हिंगा चिं जिहुतो मेला कमिटि अरो जों अर्गानाइज ख्लाई दङ chini joto local protibeshi or amsani joto lukoro bakai ching o mela khlai thaniwo jodino kisu songkok borok o mela no tui hamya kok khanaga hingke chini kaisa bo khawo belekeno khanangmani kok layo bon bagai je lukorok saimantom srai je o mela organize khlainai rongni main uddesho aro janemuna muthangei rang orjon khlainani himani abo lukorok saimana nengtung chini uddesho ki abodana aboya Engkai o kongno srai lukorok saiman tu nino tini jeng joto ndok nungai resmi khlaijak. Engkai tek asya kok engkai mela to jeng organize khlai tongo jitu a khlai thaniwo chin mela ni area to kubang ma belai jaga kotor ma aru bisingo public rok aing kubang ma phayoi bising basang ba haksalo tamungui tong tam sok tong abo to jeng asik saiman ya. Plus sengbai bobor kuno amohai kok salai mungkuri ba salaijak kuri je amohai jua jinis rongno jeng boro elo khajani amte chini committee ni torok hoite kuno amohai kuri jodi aro public boro rok phaya koi aro khela da khaitong tam khaitong o bepano tui to sung sai maya abono lukrok srai saiman nangtung je chini mela committee no tui je aro rang orjon khlainani hini sataniwo abo jahate oro chini je organizer rok ni bai kuno aro yak kri abono chung lukrok no srai saimani nan nai asung asung ni bisingo te kaisa kok tongo jehutu chini o mela area ni bisingo to abo kuno choli jagya ba chung kuno abono elo khlai jagya tabuk mela area ni phataro ba chini mela be onek haksalo lukrok tamung tong tam sok tong abole chung saiman liya